Halleluiah. Tuzana biakpiakna zang ding Topa bia ding hong pai mikim tungah Topan a hoihna, a vangliatnate musa in inn lam hong zuansak ta hen. Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah a nihna ah hih banga hun ka din theih nanga home mission makaipipa, hunsehpa tungah zong lungdam ing cih Jesu min tawh a pulak hing. Hun i ngahkhak ciangin ah kei bang hun ka ngahkhak ciangah mete maw, nidanga ka Lai Siangtho sim sangin ah a thuk zaw, a ngat zaw a sim kul ahih manin ah tua ka kipuah phat, ka kipuahna teng mahmah zong kei adingin manpha, a zate adingin zong manpha in om ing. A hangin ah thu kingen a ki-ap hih ciangin ah mihing khat i pianthakna ngai zong, mihing khat i kikhelna ngai zong kammal khat tungtawnin Topa Kha Siangtho in na hong sem peuh leh thu nai khat gen kul lo, tawmno cik sungin zong i kha ading a kicing Topan hong pia thei hi cih pen tel mahmah ka hih manin ah naktakpi in ah hampha in ka lungdam hi. Hih banga hun pha hun nuam hong ngahsak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Topa tungah lungdam ko nuam ing ei nguai. A masa in ah Topan cidamnate hong pia in tua nungsung teng khat khit khat natna satnate om ta mah se leh zato kilak ciang tawh Topan damna hong piak manin ah thungetna mapang pawlpi mite i thungetna ngah Topan hong musak ahih manin ah i biak Topa tung le pawl thungetna hong phawk pawlpi mite tungah lungdam thu hong ko ing. Tua ciangin ah a nihna ah kong lungdam koh nop lai-in bang hiam cih leh tuma kum nih lai panin ka thungetna khat ahi thungetna zong hong pulak kha ingin um mawh ing in ah Aizawl khuapi sungah sai behlap ing ahi o leh vok farm leizawh nang cia thungetna kong hel pen Topa in ah a lemsak zawkzawk, Topa na deih zawkzawk, nong piak loh phamawh hi cia thungetna pulak a thu nong ngetpihna tungtawn un ah Thuampui ah sai hon beh thei ing in ah Topan tu kha panin ah hun lem khat hong piak manin ah Topa tungah lungdam pulak hing. Topan minthanna ngah ta hen. Hihte khempeuh in Topa vangliatna, nang le kei thungetna i ngah Topan hong atsak hong musak ahih manin ah tua i biak Topan minthanna ngah ta hen. Hun zat ka kipat ma in ah tua teng Topa tungah lungdam thu le pawlpi mite tungah lungdam thu a ko hing in ah tulaitak ka lungsim sunga la hong om pen tuizing U Suan Khiang in ah ka hun zat ma in ah nong sak sei ing hiam cia request ka nget leh U Suan in zong, U Suan Cing in zong hong sat le ngai ve ci in ah hong manman in ah amah sam ni in ah hih la thute hoihtak ngaihsunin tuzanin Topan ama nasepna, ama lawnna, ama hopihna thak ngah ding hi hang. Halleluiah. Kahto le. Hih la tungtawnin Topan nang le kei nuntaknate sungah a thakin hong hopih ngiat ta hen. Khutbetna tawh muak ni ei. Bethsaida bualtui gei, mittaw khelbai tampi om. Bualtui kilawm lak pen, tua bualtui li gei-a, ni khat ni ciang Jesu zong tua bualtui gei-a hong pai. Jesu'n hopih cihna bang lo maw, dam na ut hiam? Hong pai ung, dam Siktawk khelbai tampi om. Mualtui kilawknak pen om. Tua mualtui li gei-ah ni khat ni ciang Jesu zong tua mualtui gei-ah hong pai. Jesu'n hopih cihna bang lawm aw dam na ut hiam? Hong pai ung damna mualtui ah, Jesu in hong damsak ding. Damna Mangpa Jesu in damsak dingin hong ngak. Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding hi. Tu-in Jesu'n hong sam hi. Lawm aw dam na ut hiam? Kha cina mite tungah kha damna hong pia ding. Jesu'n hong sam hi. Lawm aw dam na ut hiam? Wan sana tang ta hen. Tuzanin Jesu in hong sam hi. Lawm aw dam na ut hiam? Hih la tawh a thakin Topa Kha Siangtho in hong hopih ngiat ta hen. Lawm aw na suakta nuam hiam? Lawm aw tawntung nuntakna na ngah nuam hiam? Lawm aw na dam nuam hiam? Lawm aw na daupai nuam hiam? Ci-in Jesu in hong hopih hi. I vekpi Topa zahtakna tawh dingkhawm ni. Na lungsim kongkhakte na hong in. I mitsi ding hi hang. Tuzana eite laizangah hong kibual, hong hawh, hong ompih Kha Siangtho in na lungsim kongkhakte hong hong henla, damna kitangsamte tungah damna, suahtakna kitangsamte tungah suahtakna, lametbeite tungah lametna a thakin hong pia ngiat ta hen. Kha Siangtho aw, hih munah nang kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, hih munah nangmah panmun kong pia uh hi. Nangmah lawn ding ka ngak uh hi. Nangmah hopih ding ngak ung ei. Keuhte hong damsak pa na hi hi. Keuhte hong suaktasak pa na hi hi. Keuhte hong lawng pa na hi hi. Kha Siangtho aw, kong kitangsam uh hi. Kha Siangtho aw, kong kitangsam uh hi. A thakin tuzana hong kikhawm mikim nangmah hopihna, nangmah lawnna ngahsa in inn lam hong ciahsak ngiat ta in. Ka lungsim ngaihsutnate uh hong buaisak thei kha nin le a pawl khempeuh Jesu min tawh thu pia in ka hawlkhia uh hi. Hong dal thei tuamtuam khempeuh Jesu min tawh thu ka pia uh hi. Nangmah thupha ka san ding uh, ka ngah ding uh khempeuh hong dal nuam kha nin le a pawlte ka neih Jesu min tawh thu pia-in kong hawlkhia hi. Na tate laizangah a thakin nangman thu hong gen in. A manpha mahmah gupkhiatna thu gen ding ka hih manin, Kha Siangtho aw, nangman mikim tu thu, mikim tungah na thu a tel theih nangin kha mitte hong honsak in. Damlote tungah Topa nangma lawndamna hong piaksak in. A kihen mite hong suahtaksak inla, ka ciahlam muh ah Topa nangma vangliatna, nangma hoihna musa in, inn lam a zuankim thei tek dingin a thakin nangman tuzanin nong ompih lam hong kilangsak ta in. Na minthan nading hi ta hen. Na vangliatna kilatna hi ta hen. Jesu min suang thu ngenin kong ki-ap uh hi, kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Tukik ni ei leh. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah hong tusuk, hong kumsuk mai dih ning ei. A tung pen suakta phamel keng inah, i kilehleh loh hang inah a nuai mah ding leng hun ka zat sunsun ciangin nuamsa zaw ka hih maninah, tuzan inah sangnaupangte zong tampi tak hong kikhawm thei inah, zing ciang laivuan ding tuni tak hong kikhawm thei i om hia? Aw, Topan thupha hong pia henla, Topan zing ciang a thak inah laivuannate ah Topa ompihna hong ngahsak ta hen aw. Hun sawt hong gen lo ding hing. Lai Siangtho Pasian kammal simna nei ni. Johan a lian 3 a neu 14. Mosi in gamlakah gul a khai bangin Mihing Tapa a kikhai ding hi. 15na ah, bang hang hiam na cih leh amah a um mi khempeuh in nuntak tawntungna a ngah nading uh ahi hi. Amah a um mi khempeuh in nuntak tawntungna a ngah nading uh ahi hi. Nuntak tawntungna. Nang bang nuntak tawntungna ngah na hiam? Topa tawh mankhopna, Jerusalem khuapi ah nuntak tawntungna ngah na hiam? Ahih kei leh hell sungah hamsa takpi-a thuakna ngimna nuntak tawntungna ngah na hiam cih tawmcik khat gen ding hi hang. Topan teel ding hong pia ahi. Teelkhuan hong pia ahi cih pen i phawk ding. Tua teelkhuan hong piak pen i teel kei a leh a loh theih loh ah i pai nang khat pen bang hiam cih leh, tua tawntung nuntakna Jesu gumpa honpa a i san kei a ahih leh, tichia hell sung gimna lianpi sungah tawntung nuntakna ah i om loh, i tun loh phamawh hi. Tua panin ah i teel a ahih leh, Jesu gumpa honpa a i san ahih leh, tawntung nuntakna Pa kiangah tung ding hi hang cih pen a masa in a kipulak nuam hi hang. Topan hong telsiamsak ta hen. I Lai Siangtho simna 14na sungah bang hi ci hiam cih leh, Mosi in bang hangin gamlakah gul khai hiam cih pen a masa in gen leng ut hang. Gul a khaina a hang pen Israel mite in Pasian le Mosi a gensiat manun gul guphate tukna ngahin Israel mite tampi tak si hi. Gamlak Vakna a lian 21, a neu 4na pan sim leng kitel hi, na simsuk un. A khaina, Mosi in gul a khaina a hang hi i gen nop. Pasian le Mosi a makaipa a gensiat man uh, a phunsan manin gul gu neiten tu-in Israel mite a sih tak ciangin Israel mite kisikin Mosi kiangah, Topa kiang hong thumsak in. Hih gulgu neite hong hepkhiatsak in, ci-in thumna a neih tak ciangin Pasian in Mosi kiangah gulgu nei tawh a kibang sumngo gul khai hen in, ci-in a sawlna tungtawnin Mosi in gulgu nei tawh a kibang gulgu sumngo gul khai in, gulgu neite in a tu uh ciangin tua a khai, singkhuam tungah a khai ahi gul lim a et tak ciangun damna ngah hi, hinna ngah hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tua mah bangin ah Eden huan sungah Adam le Eva thuman lohna hangin nang le kei in tawntung sihna, tawntung hell a ngah ding i hi a, Topa thupiakna a man loh manin ah tawntung sihna a ngah dingte i hi a, ahi hangin Pasian in nang le kei hong hehpih manin ah a tapa khat neih sunsun hong tan dingin singlamteh tungah hong pia hi. Tawntung nuntakna i ngah nadingin a tapa khat neih sunsun nang le kei adingin Topa'n hong pia ahi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. I mawhna thaman in sihna hi, sih tawntungna hi. Ahi hang Jesu hangin ah, Jesu hong hehpihna hangin ah, Pa hong hehpihna hangin ah, Jesu gumpa honpa ah i san tak ciangin tawntung nuntakna, khamkhuapi ah Topa tawh mangkhawm dingte hi hang cih pen a thakin tel leng uthuai sa ing. Tuzanin mikim Topa'n hong lawng ngiat ta hen. A piangthak nai lote, Jesu gumpa honpa a sang nai lote tungah Topa Kha Siangtho, Huhpa Kha Siangtho in hong huh ngiat ta hen. Gupkhiatna, tawntung nuntakna i ngah loh phamawh hi. Gupkhiatna i tel loh phamawh hi, i san loh phamawh hi cih pen a thakin a kigen nuam hi hang. Tuzanin hun nunung hi ta hi. Dena MM a kaipipa in gen dan bangin mite kisi vatvat ta. Natkhawl om lopi in tukin si lianlian ta. Tuate a piangthak man tam, a pianthak nai kei a leh tawntung nuntakna mah ahi hell gam tung ding ti ciah hi. Nang e si vat lecin koi lai tung ding na hiam? Teelkhuan Topa'n hong piak lai-in ah Jesu kei tang dingin hong si hi. Ka mawhna khempeuh hong maisak hi cih pen i tel ding thupi ding hi. Tulai hunte en leng i veng sungah en ni, guih theih kham theih hi zahta a zang tam. Tuate piangthak hileh a zang tam na ngaihsun kha uh hiam? Jesu gumpa honpa a sang taktak a, ka Topa hi, ka honpa hi ci taktak leh hih guih theih kham theihte a zang tam. Piangthak mi khat dingin a kilawm tam. Hih Mizo gam en ni, a kikhop dante uh en ni, dan tawh kikhawm kha ahih manin gupkhiatna thu kigen, kitam gen lo ahi tam maw cih khat ka lungsim sung hong lian mahmah hi. Picing Sunday School cih ciang bek hi. Hotkhiatna, gupkhiatna thu gen ding kitangsam ahi. Hun nunung ta hi. I siam zong, i siam kei zong, Jesu gumpa honpa i san nak leh hih mawhpuakna pen nang le kei mawhpuakna hi cih pen i tel ding kisam ding hi. Tulaitakah addict a omte, si dekdek a, khuamu lo liangah a pukte, Jesu gumpa honpa in sang taktak leh hih bang dinmun om lo ding hi cih pen a thakin phawkhuai hi. Thu ngetna hel kul hi. Tuate kema khum ding hoih hi. Tua sangin a hoihzaw lungdamna thu genpih ding hoihzaw hi. Hotkhiatna thu genpih ding hoihzaw hi. Tukha tadensa ka simna sungah ka lungsimah hong om mahmah bang hiam cihleh, hih Mizo gam sung a siat dan e. 2022, 23, 24, zato lamte tung pan report. Kum 15 nuaisiah naupai 250 val om ei, 2024 sungah. Tuate in pasal nei na om uh hia? 22 kumin 100 le cih om pan, 23 in 200 kim om, 24 kum sunginah 254 a ka telkhelh kei leh vanglai ni-ah hong ki-at hi. Ute naute, i tanu i tapate a piangthak lo ahih khak ding lau ahi aw. Tua bang gamtate piangthak hileh gamta in na um uh hiam? Tua pen zato lam panah a ki-report, a ki-record bek hi. A ki-record lo bangzah om tam? Lipkhap huai lo hiam? Kum 15 nuaisiah. Hi ta zen ei. Hi ta zen ei. Bangzah tan khua hun sia ta? Bangzah tan hun nunung hi ta? I tanute, i tapate a hun lap lai ei aw. Gupkhiatna thu a tel ding, genpih ding hi hang. Piangthak tate ading mawhpuakna hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Jesu in, keimah in, Johan a lian 14 a neu 6-na ah, Jesu in, keimah in lampi ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi. Nuntakna lah ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi. Tung thei lo ding hi. Jesu bek ahi tawntung nuntakna. Pa kiang i tun theih nading lampi man Jesu bek hi. Nang le kei mawhna hangin Jesu singkhuam tungah kikhai a, a liamma hangin damna, mawhmaina i ngah hi. Topa'n mikim hong telsiamsak ta hen. Topa'n pahtawina khempeuh tang ta hen. Johan a lian 8-na sungah pasal tawh a mawh laitak a kaihkheh nu nuntakna en leng, Jesu kiangah kitun kei leh tua nu pen suang tawh denlup ding hi. Tua nu dan pen sih dan, suang tawh denlupna ngah hamtang ding hi. Ahi hang Jesu kiang kitunpih ahih maninah hotkhiatna ngah hi. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Topa in zong thu khen lo hi. Jesu in zong tua nu kiang thu khen lo hi. Ken zong thu kong khen kei ding hi. Nung ciangin na mawh nawn kei ding hi, ci-in a tawpna thu pia hi ve. Halleluiah. Piangthak taktak na hih leh, Jesu in tua mimawh nu, pasal tawh a mawh nu kiang a gen bangin, nung ciangin na mawh nawn kei ding hi, a cih mah bangin, nang le kei zong i pianthak taktak a ahih leh, Jesu in tua nu a hopih mah bangin, i mawh nawn kei ding hi, hong ci ding hi. Halleluiah. Jesu in i mawhnate bek hong gum hi lo. I pumpi zong hong gum hi. Isaiah a lian 55 a neu 5-na sungah bang ci hiam cih teh, ama gimna hangin nopna i ngah a, nopna i ngah a, Jesu ngimthuakna hangin eite nopna i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Halleluiah. I kha bek hi lo, i pumpi zong hong gum, nopna zong hong pia lai hi vaw. Tua i biak Topa minthanna ngah ta hen. Khutbetna pia dih ni. I cidam nadinga zong Jesu in hong gum hi. I lawhcin nadingin zong Jesu in hong gum hi. Jesu in hong sepsak hi. I daupai nadingin zong Jesu in hong sepsak khin zo hi cih pen i muanlah loh ding deih hi hang. Topa in mikim hong telsiamsak ta hen. Tuni-in ah nang koi zaw teel ding na hiam? Hell sungah tawntung nuntakna maw? Kham khuapi ah Pa tawh mangkhawmna sungah tawntung nuntakna maw? Teelkhuan hong piak lai, hun hoih na neih lai, a teelsiam dingin, a teel thei ding Topa mikim thupha hong pia ngiat ta hen. Topa Jesu in ama lam panin ah a sep ding teng hong sepsak khin ahi. Ei lam pan upna tawh sanga, Jesu in ka gumpa, ka honpa hi ci-a i lungsim tawh pulak a, i kam tawh pulak a, genkhia a, Topa mai-ah ka mawhnate nong maisak manin ka lungdam hi, i cih ding kitangsam bek hi. A sep ding khempeuh Topa Jesu in hong sepsak khin hi. Nang le kei tang dingin, nang le kei tang dingin hong sepsak khin hi. Topa Jesu, nang le kei tang dingin hong pai lo hi zenzen leh na ngaihsun kha ngei uh hiam? Thuciam Lui sunga mawhmaisak ngetna, kum khat a dingin ngan khat ta mi khat in mawhmai ngetna kisam ahih leh, tulai dinmun hi leh e, i mawhmai nadingin ko bang innkuan mi 30 val bang pha kaih ciang, kum khat in ngan 30 kul ding cihna hi ve. Mawhmaina i ngah nadingin. Aia, kua tengin mawhmaina ngah zo ding? Jesu nang tangin, kei tangin hong pai lo hi zenzen leh, i mawhna a mai theih nadingin ngan ken kul hi zenzen lai leh, i mawhna a mai zo diam? Kum khata khatvei zong in thunget la zo lo, la thei lote hi le hi veng maw? Tua dan na ngaihsun ngei hiam? Ken ngaihsun kha zel hi ngei. Ka ngaihsut tak ciangin lungdam koh lo thei lo hi ngei. Tuate kul nawn kilkel loin Pasian hehpihna hangin a tapa khat neihsun haza loin nang le kei tang dingin hong piakna tu sanga a thuk zaw, a thupi zaw, a manpha zaw kipiakkhiatna om lo ahi. Tuni-in ah hun nunung hita ahih manin ah i teel ding, Topa'n teelkhuan hong piak lai-in ah i teelsiam ding mikim huhpa Kha Siangtho in hong huh ta hen, hong telsiamsak ta hen. Jesu in a van kahtoh madingin ah a gen a nungzuite kiangah, kei nong up uh leh kei sep sangin a lianzaw, a lamdangzaw na sem ding uh hi ci lailai ei. Tawntung nuntakna bek hong pia hi lo. Jesu leitung hong pai lai a bawlna lamdangte sangin ah a thupizaw, a lianzaw a bawl thei dingin Topa Jesu mahmah in van a kahtoh ma a nungzuite kiang bek hi lo. Tuzan ah hong kikhawm eite tungah zong kei nong up leh keima bawlsang a lianzaw, na lianzaw na bawl ding uh hong ci sawnsawn lai hi. Tua i biak Topa min phatna tang ta hen. Phatna khempeuh pia hang. Pahtawina khempeuh a man tang ta hen. Halleluiah. Tua Jesu min suangin i nget ding ahi. Tua Jesu min suangin i nget ding ahi hi. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 35na sungah bang ci? Pasian in a Tapa it ahih manin na khempeuh ama khut sungah na khempeuh a pia hi. Pasian in Tapa it ahih manin ama khut sungah na khempeuh a pia hi. Nang le kei tang dinga hong si Pa tungah Pa in a itna lakin thuneihna pia in na khempeuh pia hi. Tua a piakna i theih, i ngah nadingin en Jesu min suangin i nget leh i ngah ding hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tuzana a kikhawm, hong kikhawm mikim tungah Topa hehpihna in hong ban lai ahih maninah hih gupkhiatna thu, tawntung nuntakna thu a telkim tek dingin, a thakin a telsaten zong a thakin Huhpa Kha Siangtho in hong huh henla, i innkuan sungah gupkhiatna ngah nai lo, hotkhiatna tang nai lo, Jesu gumpa honpa a a sang nai lo i om khak leh, tuzana i genkhiatna kammal tungtawnin, a nungta a vanglian Pasian kammal tungtawnin a thakin innkuan sungah mikim tungah Topa in a vangliatna kilangsak henla, tawntung nuntakna, hotkhiatna hong ngahsak ta hen. Lungdam ei, tuzan hun tua zah cininah i vekpi in dingto inah i tawpna la dinginah sit nei lo cih tawh Topa mitphatna neikhawm in thungetna tawh tuzan hunte a zawhbawl hi ni. Sit nei lo a hong pia ka Pasian aw, lungdam lua ung ei. Tuzanin, tuzanin cinglopi na kammalte ka pulak hi. Mihing nuntakna a khel ding Topa, Huhpa Kha Siangtho aw, nang na hi hi. Na kammalte tawh sulzuih ta in. Na kammalte tawh sulzuih ta in. Hun nunung ahih lam Topa, na tate hong phawksak inla, a kikhel thei nai lo, a kikhel zo nai lo pawlpi mite tungah Topa, nangmah hehpihna hong bansak ngiat ta in. Nangmah hehpihna hong tangsak ngiat ta in. A thakin tuzan hong kikhawm mikim tungah Topa, nangmah hoihna om ta hen. Nangmah ompihna hong ngahsak ta in. Ka tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin Topa, nangmah Tapa Jesu nong kipiak man lungdam thu hong puak ung ei. Ka kha bek uh hong gum hi lo, ka pumpi ka taksa zong nong gup man a tawh lungdam thu hong pulak ung ei. Ka dam nadingun Topa, nangmah liam nong thuak hi. Nangmah nong gimthuakna hangin nopna ka ngah uh hi. Pa aw, nang tungah lungdam thu tuzanin a thakin hong puak ung ei. Nong piak hotkhiatna tawntung nuntakna hangin a thakin lungdamin na min siangtho kong pahtawi hi. Piangthak nai lo na tate tawh pianthakna Jesu min tawh tung ta hen. A kihong thei nai lo, lungsim a kihong thei nai lote tungah lungsim kha hong honsak inla, Huhpa Kha Siangtho aw, nangman hong lawng inla, nangman a sepna a lamdangin hong tungsak ngiat ta in. Pa aw, nangmah minthanna kilang ngiat ta hen. Nangman na ka sepnate uh a mawkna suak loin, ka innkuan bangkua sungah Topa a ngah hong ngahsak ngiat ta in. Mission bawm a ka sumpiakte uh, mission bawm ka khonnate uh, nangman na ka sepnate uh cingtak ta kei mah leh Topa, nangman hong sansak inla, ka innkuan sung uah a mangthang a om khak zenzen leh, Jesu gumpa honpa a sang nai lo a om khak zenzen leh, tuate adingin khaici manpha hong suaksak ngiat ta in. Tuate adingin pianthakna hong suaksak ngiat ta in. Nangman na ka sepna tungtawnin Topa, ka innkuan sungah nangman na hong sem inla, nangmah minthanna, nangmah vangliatna kilatna suak ta hen. Topa, nong piak gupkhiatna hangin lungdam ung ei Topa. Mikim tungah hih mawhpuakna tavuan nong pia hi. Ka sepna ciat uah pawlkhatte thuhilhna tawh nangmah na semin, pawlkhatte thungetna tawh nangmah na semin, pawlkhatte nangmah nong piaksa thuphate sung paninah nangmah nasepna pawlkhat om ahih maninah, hih bangkimah nong piak thuphate tungtawnin nangmah ading kong piakkhiatnate khempeuh ah Topa nangmah minthanna kilang ngiat ta hen. Nong piak thu manpha, nong piak thute Topa a tangtungsak na tate mikim hong suaksak ngiat ta in. Tuzan hun nuam hun pha khat nong ngahsak hi. Pawlpi mite a dam lote ka phawk uh hi. Zani taka accident tuak Nu Man Niang zong a omna dah damna hong piaksak in. Zato a omte khempeuh zong Topa nangmah lawnna ngahsak ngiat ta in. Tulaitakin Topa zing cianga kipan laihuan lai dingte, laihuan lai maban neite ahi zong, aw laihuan sate ahi zong Topa nangman pawlpi mite sangnaupangte tungah Topa nangmah maipha a ngah na tanu na tapate hong suaksak ngiat ta in. Siatna namkim pan hong cingkepsak inla, na tanu na tapate tungah Topa nangmah hoihna kilang ngiat ta hen. Tuzan biakpiakna zang dinga hong pai, nangmah lunggulh a hong pai mikim tungah nangmah nopna om ta hen. Hunte a kipat lai zang tawptan dong nong gualzawhpihnate hangin Jesu min suangin lungdam thu ko-in na khut siangtho suang kiap kong biak Topa ka Pasian aw.